Copyright disclaimer. Under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Nonprofit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Tamo se lekha, omo bwrwi finance wngnai. Ori ko phaikha bwla ha. Ari da haino hwn, dophra kaphra kaphale nok khai ma phaikha. Aswk gana ba kok tongo. Aswkno aswkno nangya, tamo kokno phaba sana khai sadi. Abo yang phun phaikha na ba. Sadi. Nwng bahai ang bwkhano bujiliya ha? Bahai bujiliya hwno? Tam bwkhano bujinane? Tam kok phapat sana khai sadi, nangni kok ta sai tong oro. Pa, takha nang noya singlai sumno. Achwla bai malai tongnai khe lasla siliya. Nwng ba, nono ba ang ating gan he, kisa phano uansukmaya bwle. Nini bwkha pathor se bwle, pathor. Kisa phano hamjakma kwrwi. Bwkha bono aswk hamjakgwi age aswk. Bwswk manwi rok pai rikha. Ya rang rok tabuk phirok ridi. Dore phaio. Nono bo borok sa asla oi malai tongo hino. Bo borok sa. Kebo saya no, kebo saya, nijin mokol bai thema nugo. Pa, pa, nwng bahai khe atwi wngnai khano. Asa agi, swmai tanglai mar kho bwrwi khe pok thang asa no. Kisa phano hamjakma kwrwi khe nini bwkha o. Ama nono atwi wngnai hinwi samaya bwle. Sini suka takle. No munchun bwrwi ja munchun bwrwi. Asa sa nangliya nono agin simi asa nai tongmani. Ani ukulok chwla rok thangnai thang kwbangma tongo. Na hai chwla sitra sabo hamjaknani. Pa tam hin chwla sitra. Ai khe bulu bwsa bulu bwsa hinwi log logi rw thangma se paya bwla ha. Tam hin tai kaisa ni log logi chwla rw thar tongo. Musu kwthwi bai swi kwthwi o musu rok tumnai mle. Bongso rathar pathar. Thamchi ta kari dino. Lachina khe hinya. Nora hai bwrwini tongmung agin sai mankha. Norok chumung khai se bwle. Puisa o sramnai jat. Rang kwrwi khe ba kwrwi se bwle. Thanai nangya. Sapkhe nang bai tongnai hini phaiba. O tongnai de. Mane tam buji abo tongnai de. E bwtam yak bwlam tangsa. Aya. Posang thabrai mo le, sobo ko. Oi, nang na thabrai na. Ye. O, kaka bor thansa. Ko yang dogan tha phaman ta. Nang kok kaisa sana mani sai mano. Tamba. Nong oran tani hase, u chungwi hamjak tong le. Ha? Atnyo. O, kubui diba? Kubui no, kepal. Ba kon, kaki bai nogo thangwi salai nai gana tamung. Do ako. Ang tha do. Komo khna te por khna yang. Ai ma kulum ma. Tamo. Pakalai. Tam golo golo phai ka. O. Sajak tam borok ni chwla bai malai tongwi phone ko tam se mung kamo chumu phone chumui. Borok chwla bai hamjak tongna khe bwsa hamjakma sai man phai kasa bo. Bui lama malai sao. Sabo sai rok ha. Nini khel khe nogo tongoi. Bono toksa hai ba, eko toksa se khai maya bwsano bo khai mana sa. Maya tongna na. Sabo saba bo ako kaham nang se. Bui bwsa jora kaham khe tong tongma. Ano bwsano ama hai hane ta khlai di. Bwsa nai nang ya, sing nang ya. Bwsano wngkha tabuk buji nang ya kho. Acha nang ni la. Ma bwsa, hai khe dai kono phakam nangjak phu. Tam bago. Nang tini bwsa? Hiya bele. Ya buya sai di sai no bwsa bono chala malai tongoi nai. Malai bele. Malai ya. Kono ke sakana bo. Bumani no dosa bo. Alangka buini kok bai nok phai buman dos buphani dos ta pai phegra de. Bwsa no ma hake hinmani no bwsa bwtwi dera usia da bwsa uni bwsa aswk no bujuk to pa. Nge bui ke bahai sai tong ta bo bui ta tang sala ba. Nok ni kok no. Bui kono ko sabo. Ya khwnaya bui khwnaya jat kaisi bujok na nango. Bui sama bai nangkaya bui ba hamnani chana jora phai ni bwsa no dera na nayo sai de mano tabung koli bwtwi choli to. Bui yang se le tatang sai maya ta bui bo. Nini bwsa dera thang phuru ngai nang buini kok bai o thang pai di tela mura thang rang tala gai ma muana. Tol nang manang. Motom nang le ano yakar ogo thano. Yakar ya tamni yakar tong se. Buino khna ma hai holo odek modek rok dang no kirita. Tamung khna se na ala te hinde wansuk ba. Ang ati hai, ati hai diri ya dile. Ne sita ati rok sai tong phano olo yakai rok kwlang thang kha. Yakai ya. O musuro bo sele kwrwi kisa phano. Hai. Abo tam dama thani bwsajwk. Bo slai malai tong kha bo. Tamni chwrai rok le ma no. Masa khe tei masa bai. Abo sai si ma bujok nai bla. Olo khe dera lai nai buino khna ma kahing nai. Thamma sao. Ate rang do wansuk tong. Hindi phaima lekha thanglai si mano. Dako. Maya bor thana sa. Wngkha nogo thang kaka. Nono kok kaisa sana hin tongo. Sai kaka. O, nono swngna khe hai se. Uskango o chwla bai nukmani o chwla mung khai tamsa. Chumui si bwle. Hai, ani mung Chumui no bwla se. O, kok khai hai se. Non te khorsa nuk bwla sa ang musu sena thang phuru. O, husungo. Amoni mung khai tamsa. Am khai Sukanta se. Mayo norokni bwrwi bwsarok kwnwi kwnwi chwla bai hamjakma chaya. Olo khe biyang biyang kok banglai kheno lama kasui rogo biyang biyang gano chwla rokno bisa chana kok ya aswk. Atero tang di, ni bab song khna khe, nukha khe tam hinani nono. Atero tang sidi do. Kaham khe por di. Ati hamjakma jaga rogo ta choli di tabuk. Kaham khe porna se nai di. Dokan thaka kaham khe tongni ati tang sidi. Kha Bablu. Bablu biyang thakla. Phaikhe de. Tamo khaina ba ma? Nwng phai biyang thangkha, nuda no, khungni je mangkho thangma ba biyang thangkha hinwi swngma ta nuda no. Bwchamani kun jaga phano nukya kubile. Bihira bai walai thang phuru jeme tamo wngkha, tamo tangkha. Kisa bujogwi naigra de. Ang khe tamo bujok sinani. Mo chwrai rokno le ale wanamani. Ani kok bo khwnaliya, nwng phano bujok naidi ta, bwta ba nini kokno le nada nana, ani kokno khe khwchwk khwnaliya. Ta khe nukha na bwla, o cherai, bwrwi twi. Biyang biyang kaklai, i ta khe ni bokhorogo no poja rujujak twi ma tongkhna bwla. Akon, twi se phaikha hwnkhe ba tei tamo khaina sa. Nwng twi phaima manwi kaiya hwnkhe bo nijino poja bwle. Aphuru parani luku bai hinjak glak diba ang. Nwng ani bai khe chinta khaiya, o cherai bai khe chinta khaio. Bo bai tong sidi, ang bai ta tong sidi. Akon, twi se phaikha hwnkhe ba kainani nang sinai bwle. Kaiya hwnkhe bo bui parani lukuni borok bai hinjak gana bwsala bwrwi le twi phaikha bo samaji chariya bwla hinwi. Ma chwrai rokno le kaiwi riwi huda sing siwo. Je bongni tongthok tei bongni muchung twi ta khai. Kaiwi rikhai bo sikla tongmung tongna muchungjak tiro. Phungsa je pacha ongkha lang tikha. Bupha nogo kwrwi bagwino mwtwi leng siwo. Mo saichung tongma nugwino bwrwichwk bwla sak nangjak liya ta ang ba. Tei tamo khainani. Phaina khe phaithuk, phaiya khe tongthuk. Tei bwswk bujok sinani, tei le bujok maliya. Ani bokhorok se nosto wng siwano. Jesa phano tongbai sido ang tei sai maliya. Mo kwrwi hima ba kwpalo bwrwi rok phano kwrwi. Aswk bono bwkha bukhuri hamjakmani. Kisa phano bujiya ano. Tang khe jina nang. Aswk bono hamjakmani bujiya. Ako rang rok tongkhe bo. Buji khamo ta. Sinle rang puisa rok kwrwi hingke ba bo buji sina tai. Tang khe hamjak sina nang bono no. Bokol tension se nang every. Dos de masa sala bai. Malai an phung malai. Wana chinta nangmani. Mwnai khe to kaijak paikha, ma kaijakya. Boyos bo wng tongkha. Ani boyos bo kom phano 40 kasa kasi. Wana sukha. Mo wak bo tona lemani kwpalo naiwi. Ani boyos to onek boyos wng tongkha. O dogano expire da hin, expire da hin, abo date lai thangkhe bithi rok phalmaya hima hai, ang bo olo ma kaijak no saimaliya. Boyos le wng sukha. Wana sukha. Hai, o Sukanto oro tamo mok sai phunu phunu wng sai tongsa. Oi, yang phaikna. Mwnai sukno. Yang phaikna. Ya, phaikhe. Phaikhe. Tamo tong soro. Ta sa se dara. Asuk de. Onek khobor hamya chol tong tabuk ani. Dara nang khor tangwi tong sa. Ta sa sidi ma ma kaijakya every yang ang khai square date thangrwk thangrwk ebe tension nang tongo. Bwtwi square date? I boyas thangrwk thangrwk wng tongya diba abono square hinya diba. Tengya. Oh, buji kha tamo o square date ma da. Ei abo sing khanai. I ko wak masa rimani. Abo torwi kaijana kok, abo tabuk bo torya borok ma kaijana abono bwrwi maya. Ma kaijana ta. Kotolo tong khe ba. Nini thani rogo to tong. Kwrwi ang thani. Ang si tak hamya jora choli tongo. Tamo wngkha ba nwng le? Uff, nijini hamjakma borok se. Ang nono hamjaya hinwi sakha, bwkha tamo wngjakno nwng sala. Oh. Hai si. Hingke tabuk khe nini somosya problem tamo sai khwna rina ba. Nwng sakai se ang bujina bwle. Ang masa bwrwino hamjak tongo do. Aboni mung khe Tanisha. Bo bai agi rogo hamjaklaima hamjaklaikha, hingke waisa kagwi ta kaisa samani ta khai gos gos liya. Hamjago hamjago hwnwi sai naikha, nwng hai rang kwrwi, nwng hai chwla sitra, nwng hai bara tre, nono tamo khe hamjakna nai atwi khe sai tong. Hwnkhe nwng bwkha tamo wngjakno hwno. Bwkha pura baji thangkha bwle sisi baima hai khe. Tamo bwrwi rok atwi no khako ma hamjago masa bai kaijago tei masa bai atwi mang tongna ta bini bo hamjakmani o bwrwini. Ao tongo. Busu tongwi no yapri serak liya ta. Busu kwrwi hinkhe ba bokli no yapri sai sikamo. Acha o chwla khe bojagani ba? O chwla ba. Iko nong para side ni rok ni no hin khna bwle. Bung tong ba? Mung khe iko chumui ta. Hai. Abani mwnai se bwla ha. Mwnai bwla? O. Ta wan ma si jabo. Kaijak se bwle, o swkang bini bihik bai kak thalai bwle. Ha? Bini na bo? Nwng khe sai si me ku. Hai, tang pok pok salai ya sung sung thakhe. Kongra de, tei kisa salai gana. Abo hwnwi bihik rok nokni nokor thang ta. Kubuni bwrwi bai hamjak tongma kwnwi. Hai khe tongma cherai no. Bini chaya ta. Tak se buji suo. Nai nai kena phai khe bo o cherai no. Oi ma. Mo. Ama. Phaikla, phaikla, ya phaikla. Ama phaikla pata. Ya phaikla. Ama. Ondo sla tomung sitara nwng sai da ma. Tamo kha ba. Ang khwlai phaijak. O chini boy je aboni gwnwi no tongya ta. Nang kha se buini kok bai ang no khai no ma hamya hin sai tongkha ba. Bo jagani bwrwi bai se line wng tongo himla ha bo. Nono kha ba na. Bui kwbangma tai tai salai tongo. Buini kok bai jang no khai ma hinwi tong nung ba. Ima bo tamo nukya tong, tokha bo tamo pungya tong, bui ba sanai ta no khai yang kok no ba. Tokha pungwi no sajago. Bahai khe nwng sai tong. Norok atwi kheno bokhorok tor mang kuchugo kari tong de nwsala no. Abo wngwi maya. Abono ang gosi nahar maya. Togwi wng maya, wng maya hinwi sai tong. Wngna se nangnai. Aboni gwnwi no o chini boy jero nokni nokor thango nok sai man. Nokni phape phape ang bo chini boy jero no hamya hin sijaka. Yang no chini nono mwnai si bini si chaya bwla. Kogo no tongo. Buini bagwi warai ta chak de. Norok agi khe buino yasi sur surwi samani ta de nijin sakao kwlai thana bwla. Sinta ba khai nai na. O cherai nani tabuk no bwrang tei bwrang swkang gana. Bo jaga. Ile. Kon, bahai kale nwng ba aswk. Ono phai no chajak ya kha ba. Tomung chaya hwnkhe hinjaknai no. Nwphai ba aswk le hadiya ya no. Nihani bo jaga. O bo, bo biyang thangkha phaigala. Eko nini dara ni hino phaigare kam nangjak pho. Tamo lai tamo. Eko nini dara kam nangjak pho, tamo sana pho phaigare. Biyang thang biyang. Khep de. Saya. Wini khogo tongwi tai tai boroni bwrwi bai malai tongo he khwlap laha nono. Malai ya ble. Sabal ta sala. Wngkha je wngmani wngkha. Nihirokno nahar phaisidi nwngbo. Ang thwiphano thangnai raji tongo, tobo bwrwino le ang nukhung kari phailiya. Kubuni bwrwi dorkar nangkhe naha kaijaknai tabuk biyal kwrwi. Pa, chakjak aro. Bo biyal se tei kaisa alada bwrwi bwrwi hinwi sai tongo. Bumang khang se nai lai sitar bai mani. Moya bai loti songjak hai. Lachiya tandaro. Tamsa dar kha se dada no bo boyjin khanang to, boyjin no khaphuri to. First hamjakmani abono, abono kwthalai kaham khai chalai tongna nangano. Nar phai di abono. Wngkha bo. Nwng bo atwi rok tang siri naharwi phai di. Nwng botola bazar o thangkha buma kha phununani lasi maisa ang joka. Khwnani bisino jebo jebo nogo nungna nangano. Ano ajirno nono nai tong phaisi de. Ang to nai liya tai. Wngkha bo, nwng bo bahai nini dada no aswk kok rok phira tongkha ba, mai sorman kwrwi khaiya. Atwi rok tang sidi. Khacha kai naharwi toni phaidi, nihir rok no. Dakon, nai twi hino. O bwrwi rok bai jala no kisa misa suwa nungwi, hinjak jak khai. Bahai khe lokhor phai nang ba bo bwsai no khibi o. Bwrwi le. O yang se bethaka. Tamo phano hiyo bwrwi. Thang manai nai. O yang se bethaka nogo de. O mora nangnai sa pha phaijak ka, mwkhang hai cholok cholok khai. Ba, tini khe kusu. Bwrwi naithok si duk si le nugya baluk bai da saimaliya. Nini hamjakma kok rok no sawi hamjak ano khe ta uansuk di. Ba, nijini bwsai rok no sa tei hino. O, ta khe bihik wngsa se uansugo, nwng phuru sa phuru khe bihik wngsa se uansuya ta, bu tok khaiwi nokni rwkhlai rok hogwi se lachiya da nwng oro phainani. Ba, ni abo lai khe ta. Aswk na phainai phaima se. Nukhungo wngwi sak walaiya suklaiya tongba. Bihik bwsai wngkhe songsar khaikhe ma walainai ble. Niya betele laikha. Nini abo tabuk hamlainani pothoro thang tongsi. Nwng uansuknai le. Koi bajan nongni nokhor ka. Uansukna nai abo nwng bor tam hin tongkha ano saidi mano. Ma bo paijak ano no dara bo ano paijak. Kisa misa hinjak khaino chul nokhor phai bwlasa. Ang o bui hai aswk nwngnai chanai borok kahai da uansuk tong nwng ano. Nono buya no bwlai damsa dam phikung phatire. Phungni phung tam joli ma sengla phungni phung ta rini khata. Abo se phai. Haikhe ang nini logi khe thang manglak, nwng ano taisa twlangwi thangkha, obo haino khainai, joto chwlano obo hai wngo. Twlangna phuru khe twlangwi, ulo khai nwng khang khe cha khang khe butok khai roho piro taisa. Ang nwng bai tei thang manglak. Hindi to, ati tang sidi, kok bujiya tang sidi. Ang tei ati wngliya, ang non tei boliya, yak tei saliya ang. Nogo, ma bo nono khatangjak tongkha, dara bo khatangjak tongkha. Ano twi phaisidi hin se ho dara. Ni bokhor romwi swmai tongo, ang tei chuwak nwngliya. Tei chuwak nwng glak na bole? Nwngliya tai. Ang thang ako chuwak nwng tongphuru. Chuwak ma nwngkhe musuk bwthwi ma nwngjak bathu ang tei chuwak nwngliya. Do akon. Thang siwan bole? Hwnkhe ready wngdi, wngdi. No, hapa di ako.